Ah, this girl used to pass this street every evening by this time. Why I never see am today now? Wetin dey happen? Are you sure? I'm very sure, I swear. You sure? More than sure, I swear. Oh. I hope say you don get liver to dey talk to woman. You know say you dey fear woman. So you never get the liver? Na why I call una na make una help me ginger me. You be mumu. Make una tell me wetin I go tell am. Make una help me. We go help you arrange some tips wey you go use check her, you understand? If you tell her everything wey we go tell you now, she go fall for you. Don't worry. Let me arrange some lines, some flows. If you drop am, she sef go drop for you. See, once you see her, tell her, "Baby, you look so beautiful. You are the sugar in my tea. You are my liver, my intestine. You are the everything in my life. Without you, I cannot survive." Tell her, "Baby, you have everything, front and back. Eh? Beautiful face. But you don't have me." She will desire to have you, trust me. If you blow this line, she go bow. I have to prepare myself. Get ready, get ready. See how. Once she come now, after telling her all these things, then the last thing, the last line, I will say, you go ask her, "Baby, look me eyeball to eyeball." Hello? You ask her, "Baby, what you see?" She will tell you, "Baby, I see love." Love and happiness. Like that, you don own her. Eh, Jennifer. Oh, mumu no too much. Calm down. I'll call you back. Hello? How can I help you? Baby, I love you so much. You are the sugar in my teeth. Oh my God. Baby, you are so beautiful. Just say what you want to say. Stop beating around the bush. Oh my God. Speak up. You have everything apart from me. This man. Baby, please. I want you to look into my eye. What did you see? Just tell me, what do you see? Photo. I saw Apollo. Jesus! Jesus! Hey! We punish you! Hey! Come, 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 come. The blood of Jesus. No be juju be that. Apollo dey my eye. Be like say you get Apollo. Why you no tell me say I get Apollo since? Apollo and earthworm dey your eye. Why you no tell me on time? No vex, no. Sorry, sir. She's not yours. Get wise. Mumu man.